Таатта Ытык Күөлүгэр кэрэ аҥардар Кен Гуджамс диэн фитнес саҥа хайысхатыгар бу күһүҥҥэттэн ылсан дьарыктаналлар. Саҥа сүүрээн үтүө түмүктэрин биир идэлээхпит туоһуласта. Бу курдук нэһилиэк культурнай-спортивнай киинигэр сүрүннээн эдэр ийэлэр нэдиэлэҕэ үстэ анал атах таҥаһын көмөтүнэн өрө тэйиэккэлээн эттэрин-сииннэрин чэбдигирдэллэр. Кен Гуд Жамс диэн фитнес хайысхатын фитнес-студия салайааччыта Айыына Семенова Тааттаҕа ааспыт күһүн аҕалбыт. Пандемия кэмигэр кэрэ аҥардар бу хайысханан дьарыктаналлара тоҕоостооҕун бэлиэтээн, Москваҕа анаан тиийэн нэдиэлэ устата үөрэммит. Фитнес направлениебыт хаҥардыллыан наада дии санаабытым. Фитнес направление үс халаалаах үлэлиһирдьибитэ. Онно эбии дьоҥҥо сэргэҕэ хаҥана аҕалаарыбын, кыргыттары үөрдээрибин диэххэ да, хаҥа үүрээн киллэриэхпин баҕараммын Кен Гуджамс диэҥҥэ үөрэнэргэ санаммытым. Москва куоракка тиийэммин тренердары буламмын үөрэнним. Наһаа дьолломмутум, биир неделя курдук үөрэммиппит. Бачыыҥкаларын атыылаһан илдьэ кэлбитим. Ытык Күөллээҕи Березка уһуйаан иитээччитэ Анна Варфоломеева бу дьарыкка хара маҥнайгыттан суруттаран сылдьар. Киһи хамсана-имсэнэ сылдьара чөл туруктаах буоларыгар улахан туһалааҕын бэлиэтиир. Маннык дьарыктанан уонна сөптөөх аһылыгы тутуһан, бу күһүҥҥүттэн кини 10 киилэ ыйааһынын түһэрбит. Күһүн киилэ миннинэ 65 киилэтим. Билигин буллаҕына бу февральга 55 кило болду. Кенгуру буллааны мигин интиэргээбитэ диэн бу ураты бачыҥкалаах, кини ол амортизатордаах. Онно киһи төһө да ыйааһыннаах буолбутун иһин киһини бу амортизатора анньан биэрэр. Киһи бэйэтин ыйааһынан ыстаннаҕына, киһи били ыйааһын аллара тардар дии. Онтон бу ботинка ола өрө тардан биэрэр. Мин буола элбэх көрүҥҥэ дьарыктанан көрбүтүм. Сайкылгагын аны бэйэбэр бу кенгуру джамс чугас эбит диэн мин хайатым, потому что урут үҥкүүнэн дьарыктана сылдьыбыт буолан били үҥкүү элеменнара бааллар, ол иһин миэхэ чугас соҕус диэн мин хаттарбытым. Бэйэ дьарыктаах буолуутун сүнньүнэн тэриллибит Айыына Семенова фитнес-студиятыгар үс саҥа үлэ миэстэтэ тахсыбыт. Кыргыттар нэһилиэнньэ чэгиэн-чэбдик буоларыгар саҥа хайысхалары баһылаан күннэтэ үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.